Stigli smo u pustinju. Koga li ćemo tu naći? Evo je pustinjska lisica. A ovo je dromedar ili jednograba kamila. Skarabej, to je balegar. A ovo je strašni škorpion. Pustinjska mačka. Peščanik gušter. Čakvala. Hila čudovište. Bakterijska ili dvograba kamila. Pustinjska kornjača. Bočna zvečarka. Skočimiš. Kengurmiš. Kaktusni carić. I naravno, ptica trkač.